Kwaso. Kwaso. Me say Kwaso. And I'm saying Kwaso. Kwaso is Kwaso. Again, I do ba. Me far from. Nanu. Obama nanu go for mati ya yegu so te. Some as me far from my baby. Nanu se dey na do be pie ha. Nana. Did come what na see? DL News. Yamamo akwaba official Facebook no so na yemfa kasebo nchemu nada emfa ensomum ye sha kasebo asa na ye sha ase e de afri awraho esemu na meka say Ghana Post Service for eden kata wa bonten e kiremu sem oposi ni ba ko de ne dwuma e wa Ghana Post Service na den e de constable Alonsi Elizabeth meka say wanu matumi ache no na ni nyina ne say Ghana Post Service for e kiremu sem Post ni ba ne den ede constable aye Alonsi Elizabeth watimi ahwe nsohye ede agu ono ankasa ninua obo no so ye post oni djuma enam se menteme wase kakra bi esore wo muntam nti ne esi ameka say Ghana Post Service for ebo amane kiremu sem won made de asem we akwakodan eye post adwuma kuo no wonom disciplinary committee no atena se enhwe no hu asotwe kwa betumi afata won be ma aye constable Alonsi Elizabeth na wo made atwe na se ba ye kina bionu sa na motuei ontimi entubi okram na Ghana Post Service for ebo amane kiremu sem enipa wonom ekase no yehwe nsochede agu no so no so ye post nei nyame atom ne kwa kitana nyame ekwaso kakran kadema na mom de se de ne ho ahoro no wo hwe na sabe esene kwato ede na tugya wo mu kirem sa ahoro ye pani senti won ba kwaso atwe constable Alonsi Elizabeth asoba papa every sabe se wo ye post ne ba na betuma ya kukuduro oba woni abadaye atuma hwe nsohye ede aguanka so adamfo ni oba so ne man se na benti meketa made atuma atwe dwumade odie se post na sensan wamekwaso atwena so na boa na tena bi na yense na wasebe ye obi nso etimi entusa na moto we ebi na ba Facebook no so a DLFM 106.9 picture na to aba benya bi na batumi ahwe Adwoa Sikapa de asie ni chese no mo na omo mbebo ye ho ban no omo kasa so prepare di omo ho awu Ghana Post Service for no ye ka obi se ye tan won se wa hunu o post ne ba atumi ahwe nso hye de agu anka so wadanfo post ni oba so aden na wonam na akoto so obi yesa ndi obetimi ate den na ka de beye no enipa we no mesre Ghana Post Service mo ma ne nya adwuma ne bio mo ma ne kwakura asenkodo anasika manka ne ye eno ano no mo ma ne kwakura asenkodo we onsen fata so ye post ni abadaye oba mpo oba post ni ba oni abadaye ba kokura we kopa ona kofi ama wa ne black and white ntira ne ho nyina wuro se ko aden tumini kabra Facebook no so DLFM 106 pona bla behwe bio post ni ba pa wuro no yonko ba hu se ko aden de pa na yaji no manyim yes oje ho a wonti ase ya me wo fa asifu e de pa na mo ji mente me ho ase keke wako hwie nsuo hie agu wankasa wo colleague ane ne ye adwuma ana oba we no konom red ni bia na ana na no bibisa na wo fa asi post ni ba we konom red se wa down for post ni ba pa wuro no hu se kura aba hwede nanim nyina hwede nanim nyina se de aye no ma we die nyame anim ne kuda ho ba mo nsem ne se die se da ya agru die kra ne ye kumomo agent ye kumutimamo fo manga so mukunkum ho kunkum na wa na bebo ye ho ban na Kwadwo yenya ne he mo ya kase ho ban na se se de maka momofo no wo kwa adwuma fa nkrante kwato wo shop ho wonso obi aba no begimpe yini free okra na asomdwe mra we momo agent se na ye kunkum ye na dai we momo agent na wo cro shop na obi hyeche post se oba no timoto so hyeche na ho na batu ahye so asenkrante kwato entwen ansa why na bo ho ba na zade yakọ na yamenum ne kurani we are not in any way in certain people so mukodi bo na mom so amfa ho mambo no so anya adwuma wa so ba ye hye post ni ba na ahwie nso hye agu no nyonko ho awro no ho nyina no wei na wotimbo de wo ye kwato a ye de natum abenkwam adan bone ben sika ko anim yanto akase bone so ani eda so agina police insensem ne so a ye na wotwe atwa mu ana video bi ebeto dwa se ya abrantie bi ebu oba ene ne ba chese anya asem ketua cheso musu ni na pa ne chonogu so ebu wom na ye Greater Accra eye regional police command abomodin atimi ama ne nsaka eye
ba brantie ya na obo ababaawa no e wo video ni ma brantie ne ye friend ni ba afo na se say de police fo akache omo bomodin aye hwehwemu e de afa ne enti ana obo abawa yi sa na omo bomodin asa court nso omde ne beba kogina osa ne be ya ombedi na asem na ba eye Facebook ni so DLFM 106.9 e de video no abeto na be hwasa ne abawa kita ne ba brantie elbo amche say Kwadwo Sikapa sisere ya kwaye beni na nsa foforo na na yetio wo se kra chene friend say ni den ni ba afo ono kita abaye na hu kita ba ya obo ababa we osibram abaye yi say chese comfort na ni nto akola ni mpo things are getting out of hands in this country in this country nyama jinse mu Ghana enya agrudie kra we obran beka set no funny enya agrudie kra o a jinse mu be mammu a hwene sisi achi di aye atumi atamaba e de si abaya so e bro no na abaya mpo de sikapa hode me pampo na wowo na krai me nwa fasifo e de pa na manom na nsen obi ade mra na hye ne nsam na oye ne ope me ne kofitela nwa fasi na nsen se de ko o man mu yi emo wane ma gimi nsem mo wofa mo tete me pa o Ghana Post Service yesra krachi we na ne mre so obetena Ghana bobra enti we man kodam kakra ho anya hwe kura no mo kodam be beboa life no de ana ma fa na nkrofo bi say de omomo yinom kodam for life beboa okum nipa atey o pa be sa na oba be nya de obesesa enti efia sesa ya na kono enti man kodam kakra na onko hwe ne hyebrem na beboa why etete pa enkoyi Sikapa yanto akase mo zenko pie mam wo ma Ghana e mase bedwa fie na ndrada mase bedwa fo akwa setena mo kwa na mo kire mu sani manim yata na nse be ho na gya todwa wem ne gya todwom na nse de twa twa to okurum hampa ama Ghana fo nyina nso ne gujam aye kumase adum PZ market ni wasante mante mo gya dam se ta ama dwadifo agya pade ahye kokwa no enya se kuma kram na no speaker of parliament ahye se ne manim yata aso no hwe Ghana afisem so mesre eye defense and interior ministry no ana afinso local government eye aso ya ehwe nkurase memosuom ana afinso eye chieftaincy ministry no mechira so hwe Ghana hwinsie na afia som so bomode antenase wamenya hwehwem ne ehu kwankwa mbatumi afa so na se gya hodo hyehye oman Ghana yedwa hodo no oman hwehwem mapa ne fa metu dwane yamwana eto entumi twa na ma se badwafo kasa no pe na ma se badwane ogire mu ade ma ade hwa mo wo subin de den ade kofi obiri yaboa kire mi se ye ne ma hodo wa kwa so hyehye yedwan hwehwema hodo wa ye kire mi se dwadefo ne bia ka se kire mi se yedumso ka ho pa ne senti before yan hye pa ne mo na tontumi twa sa ka se kire mi se Ghana ban mamu ka biewom ni amansanfo international community mamade amba mo mo afri se dwadefo ne bre papa se bia kwaje bosia eye adwuma ne gya hye ato ne se ni dwam na ahye na japade nya nyamnyam ko mamu mo abedu baabi no asitembe ya den ede magana dwadefo Kofi obiri yaboa the same say ede to dwandrada e ma se badwam. In my interaction with affected traders and eyewitnesses, Mr. Speaker, it was revealed that this fire was allegedly triggered, but power had been out. The moment electricity was restored, it sparked and triggered the fire. Mr. Speaker, this is most unfortunate in view of how far you have come as a nation. Mr. Speaker, I passionately appeal to the government, NADMO, and all relevant stakeholders, including the international community, to as a matter of urgency appeal to the government, NADMO, and all relevant stakeholders, including the international community, to as a matter of urgency come to the aid of these affected Ghanaians to support them rebuild their lives. Any outeko piemo ewo subia no ena ye wanom mrahye betwane na den edo nimnyamfo Kofi obiri yaboa eno akire mahye baje no gire mu ede ma de hye won mo akuapem not abato mpesua so aya Sammy awuku kire mu say yes ejena hye market no eyedum so pa na ekozu diaban ye bibi fafa ho pa no achi nso na edem eye abananso eye mahye baje ni ma ade hye mo market of kire mu say yes Sammy awuku wo predodo sa asem se amunya abotre because ejena hye mo mfa manya sem mode ya manya asem entumi mo am yehu dikudie de nam so beja hye ne senti mo twom fanfunu nyina ye mo na ja hye market no eto entimi entwa
These recent power outages, if it is not something that we nip in the bud, it can happen in my constituency. Mr. Speaker, I'm not predicting or prophesying, but it can also happen in Formina. I would want to humbly state that issues of disasters are very sensitive issues. And they are issues that we must do as much as possible, do away with partisanship while dealing with it. And that is why I personally was not too pleased when, even before an investigative report is out, the conclusion out there as the maker of the statement sought to create or paint is that it was caused by electricity or dumso as they are trying to say. I think it's important for us to wait for the authorities to come out with a report. Let us find out what really caused the incident while we address the challenges. Any awutie masibo jeni ojiramu adema de hia won mo akuapem not abato mpesua so Sammy Adwoa ana afenso eye kitchen of masibo jeni den ede edem agbana na wote wonum kan ne kwakwa masibo juma chama hene kire mu se hu benya pasa committee ne beko asetena makwa hwehwem ne dikudie ntia nam ho makanta manto market ejatom asafu ejadem kajetia ejadem adum pz ejadem techimandwa ejadem onkwa nhwem famra ne hu dikudie ntia nam so ne mamade hu kwampa befa so a yebetum eye aso anokra na ewe no ebi intimacy omagana mbio. I will refer this particular statement to a joint committee on defense and interior and that of local government chieftains and regional affairs ministry. They are to look into a recent fire outbreaks in our markets, that of Kantamanto, Asafo, Techiman, Kwadaso, Adum, and those that do not come to mind at the moment. They should look into all these markets and consider the causes of these outbreaks and possibly recommend to the House the appropriate remedies that we can adopt. I so direct. Defense and Interior and that of local government should report to this House the first week of the second meeting. The first week of the second meeting. I so direct. Speaker, we are guided. Thank you very much. And tiani awuti ye masibo joma chama hene kire se nim ade amprifon kwatan zo nhwem ne mfa kwan wodo efa so a ijahye yakoso oman Ghana emu. Yento akase boni so na Danish government for edin sema betuja say ya de oman invest 1 million Ghana cedis o mu hwe anim say aha obiara ewo nsuo mu ewetifido mantam mu no o mmehwe na o masiesie na fi se na ebe yo musu benya nsu papa anom esan say o mu pesa Ghana fo nna enya nsu papa se na ebe yo ebe bo no so mapomudin etimi asiye na ya Danish ambassador edema Ghana Tom Norin and edin semi tuja wa bro mu ye nhia mu o mu ne o mu kabiewom Ghana Water Limited and a Council for Scientific and Industrial Research for one cry hanum echiemu omudin komo na ochre se okwa etifido mantama ni titiri no ensu omunya krampo no emboa o meye nsufin ana omudidi omudwuma ebi mpo de ajo omo na ante kwantintin ansa na matimi anya nsu papa etimi asanto omo hwe anim so mbeboa na nida so omo wo se eba eye etifido mantama ombenya nsu papa anom no omo so beboa no omo so etimi anya nsuo no bi anom sanso na omo ne eye European Union for ebeka bom sane ebe ya nsuo haw ni no betimi esi ano kwan sanso na omu ye project ebetimi aboa sane ebe ye bedu eye mfimpi mienu ne aduowotwe no 2030 na chese nsuo no ometimi enya papa omo so ebetimi aboa oman Ghana ene eye tememfo omo wo atifidi mantam ni na. Just this year, initiating a new program together with the government of Ghana, together with Ghana Water again, to secure water to more than 100,000 people in northern Ghana, in Wa, and in Bolgatanga. The background for that is a decision taken last year by the Danish government to focus specifically on water solutions in Africa as part of our greater Africa strategy was launched last August, 26th of August. At that time, they decided specifically to set aside 1 billion Danish kroner, so that's 2 billion Ghana cedis, for water programs across the African continent. And 1/10 of that is going here to Ghana. Actually host this activity today here at the Danish embassy, together with a Danish company called Alumichem. We've worked with them in the past. They have worked with local authorities here in Ghana to build up water treatment facilities that are very
efficient, very effective. Sometimes you have to go to the root of the problem, and the root of the problem is galamsey. You need to find a way in which root of the problem is galamsey. You need to find a way in which you can, of course, deal with the resources you have in your ground in Ghana, obviously, but in a way that does not pollute, because that creates a huge problem for the Ghanaian citizens in the future. Eni ya wuti ye Danish ambassador Ghana ye Tom Norin. Sika papa is saying the root of your problem is den galamsey na. Broni na ka say you. Gala na say yensu nyina. Enti abrofo no from ukrom Denmark. Abema Ghana for tifu de mantem fo nso so omonyin supanom. Ye ti krom ha. Say yensu. Yes na nsoi. Woni mo nsoi. Ghana dey seriousness yentie asa papa ne kai. Local authorities here in Ghana to build up water treatment facilities that are very efficient, very effective. Sometimes you have to go to the root of the problem, and the root of the problem is galamsey. You have to go to the root of the problem, and the root of the problem is galamsey. Me da say. O say your problem ama Ghanaians papa no nyina ye den. Galamsey. Amanyafo na kire sika we wo gala ni mu nyase mukuma nto muntumi ntu ase. Omo emoji sika no mo na fa kire no emoji omban so no mo be kan de. They say yes no say. Ghana yes no say. Sika aya na ya o. Pa. Say betna ha na kwesi bro ni firi ni krom. Ama me papa atumi anom. Kwesi bibini tuntum te ha. Na ye di nsuo no etu galamsey se no wo kaka anya se skani ko ye di ye bibi papa wo ma ni mu ni aka se oh ye nya so mfa so se ya chi empanifo nyina to tables ni ye ka o ma chimpre tete no ka ye late na ko school ana sa won time ma ya do to tables na ka ye di moku asre wati ni ye ka wa chimpre sa na ye se ye Ghanaian leaders no o nya serious ba kokora de bi o nya serious bro ni free Denmark ma tifre ko fifa video nto so hwensu ani pa nom e wo northern region ko fifa to so hwensu ani pa ma nom e wo northern bla ba hwa bi bra odi bra Facebook tena ba hwe hwensu ani pa ba nom wei sabi mpre kompo ba nom nsuo wei na we ka se wo nua mu kra kan wa no ma how many hours na betimi adane odi bra DLFM 106.9 Facebook page ni ba hwe bi ba hwe wei ensu ani pa nom e wo northern region yeti kura yi mo Ghana ni te ha mabro ni afri wo nom be yensu papa ma ye ya nom ye de tu galamsey ye hu hwe aka kra bi e ba tete ye hu are sa se ye nya serious hwensu ani pa nom wo northern region wei de onya bro bi boss wa seti na sa na we de edin we no be si de kra de anu aduane eti na ya pomulinza still na enya papa bia na enda ye yare o cha ye yare no enum so we northern region ye nya hode ni nsuo ni tu galamsey ye keka ye se ye nya ika ye tikrom ha di ye ho abro na Ghana da che de minim wa hwe omanda we de bi age se ye kokra nsuo ba bi ba na ya no bi gode ye crazy sika nyam nwanwada ye be kra nsuo fi ba bi abakro yim enso ma be say no na starti nja bro funa ye import nsuo me se Ghana rade sika ka se wani official official. It's official. DLFM 106.9. Yan to aka se bon se enko pie mu e o western of matem na hono mo ya awami mpesu asom na me ka se mebura hono mo buafu kokwa pai wano mo kire mu se mining site bi hono amanfo bi tu galamsey wano ma hu se nipa mienu ya Chinese fo momo ya chinchanwanfo monte Ghana kasa matumi agya mukro China da to no betu galamsey de mompene kura mebura kire mu se Tana river no adishe ya senso hono mu nyina sa kwa ya na da hono mu nyane senti wanom entumi tasam adishe entumi ensai eya numiri forest na da omompene kura adishe ma waden atwenkrante atwemponti mbendo da ade kwatata Chinese vote kire mu sei ye nko mu chana se mudumba dana na se mbegina honom na Chinese fuei omomiri katuo behwe omana tututu mu sei ya amokwa na mote ahwe na chenchanwe na hwehwehwehwe sa mrante sa wonom sam mebo ne kire mu sei one more trans adwene ho ahunu sei aso ehwe omanga na ensase ne fuma gudie to so onye serious o more trans ahunu so monya madwo so mebo omanga na nti omanga za de mran be hwe omu nsem wa woni se baba wura kwa makotu galanse mo chewa so mbesi bia hwe on potem ho no mo na nya se ko mo kire mu sem sagana banya serious o mo de ma ye serious o mo trans man penifo mese o mo kwa ye bedu baabi no ma se tram enya de nyenko hwe mranto na mra du baabi na mo ebro chanafo no ensimese yenko tie ne ahodo atwagu ye ne bi
DLFM 106.9. Oh my God, DLFM 106.9. To me kana bla Facebook no so ane ye DLFM 106 pona bla be hwe video na da hwe ye me won fa sim bon ba so pam wa mo kirem se galam se mo mpre ma ne nkoso da e won su a kire no e wo eye wetting of mountain awin ene ne patem o ma chicha na fo na papa mo sum kirem se mo bia nso metu fuma gudie fi se chana ni Ghana ntumi nkotu fuma gudie e wo chana nti esika de mo fa asefo aye eye on eno ano no omo ya de o man ba panel se ya bom se mamo ma ya de mo ntata wo no mo sa ye mpani fo yentumi fo ya ne ntu amusu bia enti mo amonyere mo ho o ye wo betu galam se chana ni amompam no nko chana fo Ghana ntumi nkotu galam se ye mpene kra eno be boa ba sa sa binsem hunu no eto atumatwa Sikapa ko ani mo ai Yento akase abone so na zongo chairman e de mama Sutonto Chrome I know wa aya Manse South District and wa Santimemo ye Mr Ibrahim Haruna e de nsema betu ja eche se eye mebunu no osra manka sankasa omo wa man mu so omo moden na omo nchi omo ho FM free nu bone ho sane ebe omo so ma pod muden e betimi akonkan e de ama wo ma wo kirema se de numoni a etwagu e ne trend pass se ye koso e wo man mu we hu anu ebisa se wunim red na chese nuboni nu bi no obehu so bi nam na chese wa aboa ne order eya ne so order ne dem order ne pass na chese da na order e wa bonten so say ha dwinye papa nto momomoden na mo ntwa mo hu efen free ono emomani enko ma disua sane ebe ya mo so da chi bi no ombetimi amom nsa etimi akoma no sanso na chese ye busumi ye wo mu eye holy mat ntina ye nkremofo omo eye omo kire kom no momoden asombe ma omani akọ sane ebe ya mbebo mpaye na nyakopa ma ahoden eni gidie na omatimi awie omo fa ndi agoro aduro bi na eba ya esaye mbrante no se wo ma wo nche wo ho mfirim mo nche wo ho mfirim adubone na mbrante no enom no ebe duru mre bi no na wo ankasa no bonde wo ho wode wo ho mo nche wo ho mfirim ho na mo som nyame awo sompam na tatembo na nyankopon makofa katuapa ye wo fo no mo wo ye ma ye beto se som no wo ho na ye so ye di akire na ye som enti na mo hwe mo ho yie na Ghana ensesa na abase kase brofo se Ramadan bosumi ya wura mu aye bosumi bia ihirawo mpa enu muslimfo ba na mpanimfo na ayi kwara nyina se Islam ni na se bosumi we mu na wo se wo kai akwete se wo moja na wo ankasa wo honam na wo de bo fode atemoda Nyankopon so be kokko hu mobo ti eduanom muslimi fode yesre obia oba obemba wa kwara mbrantie pesa mbrantie no sese no omompe nyamesom no omompe nyamefre womo hwe na womo njai wiase abrabofo no na womo mfa womo ho ehye nkramom anase som no dabi beba dipa dasani ona wo ho na akira wo ni ho eni ya uti ye eye Mr Ibrahim eye Haruna na ye zongo chairman e de mama Sutonto Chrome I know what eye Manse South District na enu echi no eye Mr Haruna ene eye Mr Amadu Garibo na ye chief imam e wo Manse Sutonto Chrome eye zongo santu na ye Mr Abu Salifu e de nsem etuja na mo kire se mabunu no omomomode na mo form ahode emeta eche na makalanta blog ene eye community mosque omusi no ombetimi aboa na omatimi asie awie se na ebe bua na mo so madisua so etimi akonanim santu na ye otitene ni eye chief imam Gariba ene eye Mr Salifu so esanso de chopa ekoma aban ene eye omom kabiewom nyina se omomomode na omontom achi se na ebe ya ombetimi eye project omatimi asie awie enkure manson totokuro ya masranji de yo hawbe abandi aba
omo be share bon so omo ndi so ya ho odene ne edi aye de esi wei sesi aye na abronsan sesi mo odene ya pem sesi atwa blog bi ago so kwan be fa so a ye de be page asoro no ano ode mo ba se mo be mwade a ho ne hia ye pa ene ye madrasa bebi ankola ne be kira de ene so hu hia ye sesi ye masrachi pila bi wo mo a esese ye sisa pila no mane boa sa pila ni nyina so ano de na sesi ye limam manso ha ko pem ama de how ma se we chiri we ye se ni nyina malam no be kire wo mu nyina ti ono tene na ma ye ni abra ye sade o we de angira ho ma ba kofo ye nyina ye dia wa wo nim se wonsam wo bi a wo betuma aboa ye Yakumpo ne nkwanhyafo ntia utumi beboa ya ne nyina no ekoma etemu da wo benya ho nhira fa ho se wo ye kramoni anase wo nya komodi wo nya kramoni nti akra ye kra mo bo ne di se ono no na mo no na aso na mo abai ono so ye ba no komatifo no o nyina ye bo mpa ye ma wo obi a obeba ha bia to obeba boboa ye bia ye be gina wa yes ene ya wuti ye Mr. Amadu Gari bon ye chief imam ewo manso tonto krom zongo Yantu aka semosenko piemu ewo bono matenem. Na meka se ibunu mantemu eswafo Joseph Adai Akwaboa. Odukokobo ede ama echire musem. Basabasa yahodo ekoso ewo bono matenem a efa ahinse hu sensem so no. Ehu benyin apase mpenifo betena so man hyehye pa na matumi etu ase. Odiso ade tudwa ewo fa empim yenadununum. Wanom meeting chenchirenche ekoso ena obo no homoden. Efra na nanoma trenkojomo eye bono matenem nyanda ne omuhia ya. Eye onabo akwabo akirem sem ehu benya pase mpenifo betena ase na bona so dwema pa titiriw afa hinse hu na atumi akonkan ede ma eboro mantam no o chem se du ba bia mpunto tumi ma ewo mena basabasa ene manso twen kwaso no senti ade ba kwa Ghana mampanin John Dramani Mahama hwe ne mu sem ye nyina ba ye ba kono atumi abone ata ne mpunto dwuma opeso de ba ma Ghana chi ne ye differences mfanto nche ne ye mo ne mpunto dwuma entimi enkosom onimnyafo Joseph Adai Akwaboa akase akirem sem Ghana mampani aye krado so betumi awon putudwuma tuma mabun so amwabro mantemu enya dwuma ye nti obo no homoden se sampa kwantempon kopiem wo wanti nya betumi abo no homoden asiese mabun so ya dwuma ye ni senti omonta na kine ku adwuma nkonkan na de hyan so mamoden adua ka hyi so bebo no homoden aboa pa wa so masitrema ya denti maso twum YouTube bebe na monta na kine mpuntu entumi emra eye bono mantemnim me konkran na mikitabosha mu eduru pa se ya kwan na efiri na about to ebesi pore run about to ha ni free adwuma aba ha pa ye enam cashew na ewo sampa no enti sa kwan nso eda pipa so a enche eno nso ye be hu se mfidie agogu so a ye na ahensem no ye so pa ye sampa na namo ene wotumi se ye ka ahensem enti ahensem bia wo bono mane ha bia no se mechewa obefa mra kwan so because ye hia sundwe ewo bono mane ha na yatim e dia ya adwuma eni a oti e bono matem suafo ne den e de onimnyamfo Joseph Adai Akwaboa ne kwakwam na president e de ma bono regional house of chiefs no e ose agefo ose ade yo agiman bedo otosime na ekirim se ye osuafo to chi papa efrisem washe bossa galamse ubetu ase ne ma hodo ankoye ube moden ade onasi fom atu ase mpuntu abade otawa chi pa kwan hodo ahye bonso ye na mpuntu emra eye bono mantam no emu ade ba ko pa oba ye wadi kana yo a oyemde ne se wa galamse wo mpe wo region se ne dia ye wran ne ebeji ne ye kan se galamse na wo tu susan o musa ajwambadu antoso mienu mekura metubi asopo no ohun se me agimabere am tosu mienu bo metubi a stop me ene a wo te kopie mu e wo bono mantani mu ono ena ye president e de ma bono regional house of chiefs the den e de osagefo osade ayo agimabedu a otoso emienu wi ne ye gina we so adan ye ho akogye ye na bofo nkrato ye ba kase bo no dia ka chebeke ka ne nyina e de asomo Makwantu ohun sam eye medadwen nanso me yansam tro ne nti menya adaje ye hwehwemu ekohu Sunday Sam's consult na wonom nti ende metimi ba menya abre ne adaje ekenkan ye eye investigations about womo ana me hu se wo apply for visa assistance a enfeli efri se wonom ewo track records madanse die nie ma meni nkyerɛw Sunday Sam's consult edi Britia wabi ebeje wo visa ama wo
Say we United Kingdom, Canada, Dubai, Poland, Croatia, Nafe Kradia, Serbia, any Greece in so abeka ho work permit etechere. Ma menchira wo mo etchere kwan. Sunday Sam's Consult, ewo Ofanko Barrier, Asofan, our Bay Wise Park Hotel, ewo Asofan New Station Honomoa. Phone number 0244 291546. Email address nso samuelowusu626@gmail.com. Yeti ehudi enti, we connect dreams with opportunities. Emanenye wadwendwen, frɛ wonom na nso bedi adanse media. Yamamo akwa ba fianken kama dwen chiribo Facebook no so na yem fans we every Dalek ayete no chire me say good afternoon. Yanso yema good afternoon senior ya so pam. Reta Ato and o chire me say things are really getting out of hands. Nema de aginsemu Ghana de aginsemu kram. Richard ahwe o chire me say good afternoon to you Pentecost elder Takwado Kwadwo Twebe wude she konkron Nhyiraba Kwadwo Sammy B ni Adwoa Agyei Sikapa or say kase about the DLFM news na your official na sweet like bird meat and it's loud and clear. Oh, I pity the policewoman. The law must take its course. This is DJ Ghanaman inside Great Radio Station. DLFM Anes, good work done. Champion Dasepa senior. Obane de post ni ba pon ya badai we de. Hey, ni pa bon fuente se. Mo fa ngo to afia se no mfira post fo no kra. We fra Amankwa Cynthia no chire mi sem. Nhyiraba Eden Pao Krachira na obra ba ya ne sa no monchiri ntum mo ma bodi fo no fo nkotum na awre ho pam oja sabe sansam fon sa ne so so Ghana ha bi okram osaso chire mi se oposi ni ba ne de nyame anim rekure ni oba pa na sabe uni abada ba kokura sei ose oposi fo monchiri na asem ba kura na ekoso Ghana yi we efra Amankwa Cynthia nchan yenso ya da se pam ya da se na kase bo no ye bunu ko mu se pon na Sikapa ya me ya doma Friday ahifa na ye koi Kwame Afum ne papa yie no. Openi NS Kwaku Boja. Yes. AKA Kofi Yesu. Onya 86 years. Mfinjia no edo watwinsia papa wonyini pa o. Pa nyame yeshira no. Enti ye mobra pa na Yesu yenyini. Kwame Afum. Diela wadwumadie no so. Se du Friday a nanka adum no kwaso a obi nsu nsene na ofia ha. What ya say? Enti sabi mpenifo ne de chia pa no nyo na epam. Enti nyame ya adum a Friday we efia da ebai. Ene meme na ebai Ghana fo nyina nyifa na yeko eye dwekwa akrobo ene wa central region yekwa kwaje ye nuankase nua bema Kwame Afum aye nti we mesrew DLFM College Association ni nyina da hwe ne wa yun hu amfrim te wo yun hu frim a wa ha wa so be ye bi so we de na ase obi a wumpo okobi anasi ganya sa ye na yeko se ko vitela yeko wa nkokra ye nti ase na ka okra ye beji na free DLFM obi okoboa ne ya chese ka no otumi besasa DLFM na wa besasa na Kwame Afum to no mouse na wa nkwanka efia kro nsia bio ntimpanifo ne ko Madam Mabel Entry Ekobi Silver Lady papa no oko chese ye nyina ye Ekobi bo moden se won so be kan yam ya adoma Friday ye nkwata ye nua be ma Kwame Afum achi na yie no enye krabe visa sabi eye hwe ye den eye nkwaja de na chia pan so nyo no na ye den pam tie nkwane nkopam ma no ne ma nkon kan emfa emma Kwame Afum na abusua ne nyina reneka se bone ye di si emusemufo ne ye maze Mabel Entry ne se mu edi ma ye Komitere ekopie mu ewo Facebook no so akenkanfo so eye mienu edi amaje so Takwado Kwadwo twebe wo de hye konkron Nhyiraba Kwadwo Sammy B bene Adwoa Agyei Sikapa Sikaya so na ho na eba na Adwoa Seki de din ba ko ya mfifi mu hima wasanso ya radio mu ya sa wasanso ya nchirechire mu agrade ochire ne amanim nchirechire mu hima and the yes sorry sitinase obetinase ene da ben ene Tuesday on enya sem kuma obey e papa Charles Kotofo so nyuma hodo obechirechire ma fifi mu fiko mo hu de yakọ ne de ba nyina e ba mu nyina mo ene tia de share DL hour is up there next bye bye.